Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсем ял шӑпине пуринчен те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Малашне ял старостине федераци шайӗнче ҫирӗплетӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнчи ҫӗнӗлӗхсем. Чӑваш Енри Пӑрачкав сыватмӑшӗпе Ҫӗмӗрле больницине пӗрлештерӗҫ. Паха та тӳлевсӗр ҫыхӑну. Шупашкарти кану лапамӗсемпе халӑх турттаракан транспортра интернет ӗҫлет. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑха аталантармалла, вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрса памалла. Эрех-сӑра сутас йӗркене улшӑнусем кӗртмелле. Ку тата ытти ыйтӑва Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Канашӗн пайташӗсем муниципалитетсен аталанӑвне ҫӗнетме сӗннӗ. Малашне ял старостисене федераци шайӗнче ҫирӗплетӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, регионсенче хула хутлӑхне хӑтлӑх кӗртмелли программӑсене пурнӑҫлама малашне те пулӑшас тӗллевлӗ. Республикӑра алкоголь сутассинче те ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Предпринимательсем хаяр шӗвек калӑпӑшне тата сутлӑха мӗн чухлӗ кӑларнине палӑртса ҫулсерен деклараци памалла. Енчен те усламҫӑсем ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑхӑнмасан штраф тӳлемелле пулӗ. Чӑваш Ен экономика министрӗ Владимир Аврелькин каланӑ тӑрӑх, 2016 ҫулта деклараци паман тӑхӑр усламҫӑна явап тыттарнӑ ӗнтӗ. Ларӑва пухӑннисем регион хыснине улшӑнусем кӗртме сӗнчӗҫ. Ял таврашӗсене хӑтлӑрах тумашкӑн тата 20 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ӑна пуҫарулӑх укҫи меслечӗпе халӑх сӗнекен проектсене пурнӑҫлама ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫипе Светлана Арестовӑпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Хыснан кашни тенкине тӗрӗслекен тытӑм ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе тата малашнехи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палати патшалӑх укҫипе тата пурлӑхӗпе ҫыхӑннӑ тӗрӗслевсем ирттерет. Кӑҫал йӗркене пӑсакансенчен 23 миллион тенкӗ шыраса илнӗ, ӑна бюджета тавӑрса панӑ. Хальхинче вара ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтарса хӑтлӑ вырӑнпа тивӗҫтересси мӗнле пынине тӗрӗсленӗ. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗр тунӑ чухне патшалӑх укҫипе тӗллевлӗн усӑ курнине, сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи тӗп юсав ӗҫӗсене те пӑхса тухнӑ. Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова каланӑ тӑрӑх, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех. Чӑн та, тӗп хулара Мускав ҫыранне юсаса ҫӗнетес тӗлӗшпе аукцион ирттернӗ вӑхӑтра документсенче кӑлтӑксем пулнӑ. Тӗп хула хысни уйрӑмах пысӑк тимлӗхре. Шупашкар кӑна мар, халӗ тӗп хула агломерацине кӗрекен муниципалитетсем те хӑрушсӑрлӑх ҫулсен проектне пурнӑҫлама тытӑннӑ. Шутлав палати укҫа-тенке ӗҫе кӗртнине ҫирӗп тӗрӗслет. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 201 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 27 центнерпа танлашать. Чи пысӑк тухӑҫ Патӑрьел, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ районӗсенче гектартан 30 центнер ытла. Пысӑк кӑтартупа Елчӗк районӗ палӑрать. Мӗнпур лаптӑкӑн 89 процентне вырнӑ. Республикӑри 126 хуҫалӑхра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтарса кӗртнӗ. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулмине пуҫтараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 1000 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 213 центнер. Пахча ҫимӗҫе 450 ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Хуҫалӑхсем 102 000 тонна утӑ, 276 000 тонна сенаж тата 51 000 тонна силос янтӑланӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акма 82 000 гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. 49 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 105 000 гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Пӑрачкав районӗнчи тӗп сыватмӑша Ҫӗмӗрле больниципе пӗрлештерме йышӑннӑ. Мӗн патне илсе ҫитерӗ ҫак пуҫару, вырӑнти халӑха чӑрмав кӳмӗ-и? Ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Пӑрачкав районӗнче 13 000 ҫын пурӑнать. Паллах, сыватмӑш тӑрма ҫук, анчах ӑна хӑйне те сыватмалла иккен. Район больници тӑкаксене саплаштарас тесе банкран кивҫен укҫа илнӗ. Халӗ вара парӑм 8 миллион тенке ҫитсе кайнӑ. Пире уйӑрса панӑ укҫа ҫителӗксӗр, пире вӑл ҫитмест. Пирӗн сыватмӑш ҫуртне те ҫӗнетес килет, оборудовани те кивӗ. Ҫавӑнпа та пире Ҫӗмӗрле больниципе пӗрлештерсен ырӑ улшӑнусем пулаҫҫех. Ҫӗмӗрлери сыватмӑша ҫынсем тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Кунта мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Компьютер томографине тума та, ультрасасӑ диагностикине ирттерме те, рентген тума та халӗ ҫӑмӑллӑнах май килӗ. Хӑшӗ-пӗрне ҫул ҫинче вӑхӑт ирттерни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Пӑрачкавран Ҫӗмӗрлене ҫитме 40 ҫухрӑм. Ку ыйтӑва татса пама вара куҫса ҫӳрекен мобильлӗ бригада пулӑшмалла. Тӗпрен илсен больницӑсене пӗрлештерни нимӗнле пысӑк улшӑнусем патне те илсе ҫитермӗ. Тухтӑрсем, санитарсемпе лаборантсем хӑйсен ӗҫ вырӑнӗнчех юлаҫҫӗ. Учрежденисенчен нихӑшӗ те хупӑнмӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫ укҫи те пысӑкланӗ, шантараҫҫӗ сывлӑх сыхлавне йӗркелекенсем. Ҫак кун 89 ҫул каялла сывлӑх сыхлавӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ утӑм тунӑ. Александр Флеминг тухтӑр пенициллин уҫни ҫинчен пӗлтернӗ. Ун хыҫҫӑн Ытти ӑсчахсем те микробсене ӗрчетме чаракан эмелсем тума тытӑннӑ. Урӑхла каласан, антибиотиксен ӗмӗрӗ пуҫланнӑ. Паян ӑсчахсем чирсенчен сыватас е инфекцисене чарас тӗллевпе чылай антибиотик хатӗрленӗ. Пӗрремӗш эмелсене кӑмпаланса кайнӑ пӑнтӑхран тунӑ. Александр Флеминг бактери инфекцийӗсем ҫын организмне мӗнле сиен кӳнине пӗлме тӑрӑшнӑ. Шӑпах пенициллин сураланнӑ вырӑнта микробсене ҫӗнтерме пулӑшать. Унпа пӗрех ҫын е чӗрчун организмӗшӗн те сиенлӗ мар. 20-мӗш ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулсенче Англи бактериологӗсен тата биохимикӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Аманнӑ чылай ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Каярах вара ҫак эмел тӗнчипе сарӑлса тӗрлӗ микробсене хирӗҫ кӗрешмелли пӗрремӗш имҫам пулса тӑнӑ. Паян та Александр Флеминг шутласа кӑларнӑ эмел никӗсне тӗпе хурса ҫӗнӗ антибиотиксем хатӗрлеҫҫӗ. Халӑха турттаракан транспортра тата Шупашкарти кану лапамӗсенче тӳлевсӗр интернет пуррине эпир сире пӗлтернӗччӗ. Вӑл еплерех ӗҫленине курса ӗненес тесе эпир тӗп хулари пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш, ҫирӗммӗш тата 21-мӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбуссене, Хӗрлӗ тӳреме, Андриян Николаев ячӗллӗ парка тата Лакрей вӑрманне ҫитсе килтӗмӗр. Паян ҫамрӑксем интернетра чылай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Социаллӑ тетелсем тата вӑйӑсем халӑха хӑй ытамне ҫирӗп ярса илнӗ. Интернет уҫлӑхне кирек ӑҫтан та ирӗклӗн тухма пулни пысӑк ырлӑх. Шупашкарти 80 ытла троллейбусра халӗ тӳлевсӗр интернет пур. Wi-Fi-па тивӗҫтернӗ транспорта ятарлӑ паллӑпа уйӑрса илме пулать. Кӗсье телефонӗпе е планшет таврашӗпе ҫыхӑну йӗркелесе яма питех те ансат. Малтан ирӗк ыйтса СМС-хыпар ямалла, унтан вӑрттӑн сӑмах килессе кӗтсе илмелле. Вӑл пулӑшнипе ҫыхӑнӑва тухмалла. Троллейбусра пӗр вӑхӑтрах телефонпа планшет урлӑ 200 ытла пассажир интернета тухма пултарать. Ку, паллах, халӑха обществӑлла транспортпа ытларах усӑ курма та илӗртет. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем пурте интернетпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк ҫынсене, ҫамрӑк ачасене, ҫамрӑк хӗрсене ҫак хамӑрӑн троллейбус ҫине лартас тесе ҫак Wi-Fi вырнаҫтартӑмӑр. Малашне кӗтетпӗр ҫак вырнаҫтарнӑ Wi-Fi пире ытларах ҫынсене турттарса ҫӳреме пулӑшӗ тесе. Троллейбуссемпе пӗрех халӗ Шупашкарти парксенче те тӳлевсӗр интернет. Уҫӑлса ҫӳретӗр е ӗҫсемпе васкатӑр, ҫӑмӑллӑнах Wi-Fi-па усӑ курма пулать. Ҫапах та ҫак ҫӗнӗлӗхе ҫынсем тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. Кӗске ыйтӑм ирттерсе ҫакна палӑртрӑмӑр эпир. Ытларахӑшӗ интернетпа транспортпа парксенче усӑ курма пултарни паха тет пулсан, тепри куҫа-куҫӑн куракансем сахалланма пултараҫҫӗ тесе шутлать. Республика кӑларӑм Валентина Костова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче Шупашкарти аэропорт хӗллехи ӗҫ йӗркине куҫать. Ҫавна май рейссен шучӗ те, вӗҫев вӑхӑчӗ те улшӑнать. Урал тӑрӑхне вара ҫӗнӗ маршрут уҫӑлать. Юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен Шупашкарти аэропортран Екатеринбург хулине самолетпа эрнере икӗ хутчен вӗҫме май пулӗ. Самолет ирхи 9 сехетре ытларикунпа кӗҫнерникун рейса тухӗ. 11 сехетре вара Свердловск облаҫӗн тӗп хулине вӗҫсе ҫитӗ. Мускав хулине талӑкне икӗ рейс пулӗ. Ирхи вунӑ сехетре тата каҫхи 9 сехет те 50 минутра. Унсӑр пуҫне Питӗр хулине эрнере икӗ хут тата Ӗпхӳпе виҫӗ хут самолет вӗҫет. Ӗҫ йӗркипе тӗплӗнрех аэровокзал сайтӗнче паллашма май пур. Ирӗкрен хӑтарнӑ пулсан та алӑ усса лармаҫҫӗ. Республикӑри тӗрмесемпе юсанмалли учрежденисенче йӑнӑш ҫул ҫине тӑнисене пур енпе те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем унта ӗҫлеҫҫӗ те, вӗренеҫҫӗ те. Айӑплисен хушшинче конкурссем те йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти юсанмалли колоние хуралҫӑсем ҫеҫ мар, пӑхаттирсем те сыхлаҫҫӗ. Вӗсене кунта лекнӗ ҫынсем хӑйсемех хӗҫ тимӗртен ӑсталанӑ. Айӑплӑ ҫынсем кашни ҫул тавралӑха тирпей-илем кӗртмелли конкурсра хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал арҫынсем вырӑс халапӗнчи тепӗр сӑнар – виҫӗ пуҫлӑ ҫӗлен калӑпланӑ. Ҫак ӑсталӑха вӗсем ятарлӑ кружока ҫӳресе туптаҫҫӗ. Ку, паллах, пушӑ вӑхӑтри киленӗҫ кӑна. Колонире вӑтам пӗлӳ илме те, пӗр-пӗр професси алла илме те пулать. Сварщик, электрик, ҫӗвӗҫ ӗҫне тата повар ӑсталӑхне туптаҫҫӗ кунта. Пурте ирӗкре кирлӗ специальноҫсем. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑтам шкул пӗтермен тата 30 ҫула ҫитмен ҫынсем кунта каллех парта хушшине ларма пултараҫҫӗ. Кӑмӑл пуррисем куҫӑмсӑр майпа аслӑ пӗлӳ те илме пултараҫҫӗ. Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен юсанса сипленмелли колонийӗнче те тавралӑха илем кӗртеҫҫӗ. Чечек йӑранӗсене капӑрлатаҫҫӗ, тӗрлӗ кӳлепесем тӑваҫҫӗ. Тавралӑха илемлетнӗ ӗҫре хутшӑнни айӑплӑ ҫынсене ҫав тери пулӑшать. Тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫынсем аякра пулнине тӳссе ирттерме май парать. Пусарӑнчӑк кӑмӑлтан хӑтарать, ҫӗнӗ ӗҫ те тума вӗрентет. Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗн вӗрентекенӗсем пулӑшнипе хӗрарӑмсем ҫӗвӗҫ тата апат пӗҫерекен ӗҫне ӑша хываҫҫӗ. Ҫавӑн пекех уроксене ҫӳреҫҫӗ, тӑрӑшсах ҫӗршыв кун-ҫулне тӗпчеҫҫӗ, хими вӑрттӑнлӑхӗсене туптаҫҫӗ. Вӑхӑт ҫитсен кашниех вӑтам пӗлӗве ҫирӗплетекен аттестат илет. Кӑҫал Чӑваш Енри юсанмалли колонисенче ирӗкрен хӑтарнӑ 600 ҫын вӑтам пӗлӳллӗ пулса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Игорь Зверев. Ҫак кунсенче Оренбургра ҫарпа спорт вӑййисем иртеҫҫӗ. Атӑлҫи Зарницӑне 14 регионтан чи вӑйлӑ та пултаруллӑ ҫамрӑксем пуҫтарӑннӑ, вӑл шутра чӑвашсем те. Кунта республика шайӗнче мала тухнисем килсе ҫитнӗ. Пӗтӗмпе 200 ытла ача. Малтанах теори пӗлӗвне тӗрӗсленӗ, унтан ҫамрӑксем пӗр ҫухрӑм чупса, тӗл персе, автомат салатса пуҫтарса тупӑшнӑ. Пирӗннисем лайӑх кӑтартусемпе палӑрма ӗлкӗрнӗ. Чӑрмавсем урлӑ чупса тӗслӗхрен Чӑваш Ен ушкӑнӗ иккӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Ӑмӑртусенчен пушансан та ачасем ахаль лармаҫҫӗ. Халӗ вӗсем пултарулӑх конкурсне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнтерекенсем вара Пӗтӗм Раҫҫейри Победа ҫарпа патриот вӑййисенче Атӑлҫи округӗн чысне хӳтӗлӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.